Sabana angek hari ko. Bakipeh lah bacik tu. Kipeh angin baru ah. Ni pandai maiduiknyo tu. Cubo lah lu. Hah? Tu nak maiduik kah? Ah, masalah kah? Aduh, wah, nak maiduik dah. Ah, kali ko. Nak maiduik dah. Ndak maiduik dah. Manga jo? Iko ni laweh ha. Kipeh angin ndak maiduik dah. Manga ndak maiduik eh? Antah. Oh. Ah, jo colokan kan. Oh, tu ndak maiduiknyo jo. Barang an bacolokan lai doh. Aduh. Dimasuakan barang tu kamari jo ah. Ah, baco lah. Eh? Apo dia? Rusak jo. Oh, rusak barang ko mah. Pakai ko? Tu tabengkenyo lai tu. Aduh. Itu jo nan bacolokan lai tu ah. Ma maiduik ka barang tu. Ah, ini parah nih.